Yani kilosunun olması da bu sıkıntıları artırıcı bir faktör. Burnunda bir eğrilik var. Şu an için o eğriliğe herhangi bir şey yapamayız. Onu takip etmek zorundayız. Ama bir şekilde bizim bu çocuğa oksijen girişini arttırmamız lazım. O yüzden de en pratik ve en kolay olan yolu seçerek o geniz etinden kurtarmamız gerekiyor. Bu aslında basit bir işlem, kısa süreli bir işlem. Büyük bir ameliyat değil, büyük bir cerrahi değil. Ancak bu yaşta bu çocuğun bu kadar geniz etinin olmaması lazım. Şimdi nefes almasını etkileyen bir sürü parametreyi saydım. Bademcikleri normalden büyük, cepte. Bir şey yapmıyoruz. Kilosu var, cepte. Burnunda eğrilik var, cepte. Dördüncü neden geniz eti var. Yani biz bu çocuğun geniz etini aldıktan sonra aslında yakınmaları neredeyse yarı yarıya azalacak. Tamamen kesilmesini beklemiyoruz. Neden? Eğer kilo vermezse, büyüdükçe bademcikleri küçülmezse nefes alma ile ilgili sıkıntısı yine devam edecek. Dolayısıyla